dol song puisani jebon duita side tongmani haino chini arto bo joto manoini no duita side tongo romdi borokni hoite suru khlaiei januar pojonto jemon chibuk tabuk chibukni kokno angno rokno sawi khnari wano chibukni bo duita side tongo puila to chung chibukno mutai hinei bo dud khaneo bat bo tekaisa phajingo khe onek kiri masingsa sikari bo bini yakni yognani impossible hinei manu norok chibukni beparo onek nuk khana tei khana discovery channel tei animal planet channel o onek barno python cobra hai chibuk rok phunuk jago tei ang tini video o norokno haino soita jotoni selai art ni kotor chibuk je naituk jakha abono phunuknai tei sanai. Hello dolsong ang naidi ano Kokborok fact channel amti haite bo interesting fact ni bagai video la jora naidi tei channel no subscribe khlai bell icon seboi ridi jefru ang amti haite bo interesting fact video tui phenai noro jotono sele sikang saimana bagai 33 foot anaconda no mung khnawi norok Jennifer Lopez tei John Wayne ni anaconda movie ni kok muito ungui thangkana but mo kuno movie ya mo original anaconda se je onek kotorma tongmani mo kok ungkha Brazil ni kaisa jagao construction choli tongmani nok tangna bagai aro a anaconda manjakka jefru Elvira ni guhao dynamite by phatirijaka phuru a anaconda manjakka mo anaconda lokmani 33 foot mane 10 meter kolok tei 400 kg tei mono tisana bagai JCB hai kotor gari no samungo phanangjakka but aro samung tang tongnai rok borok kirimani gunui tei borongni safety ni bagai bono buthari paika tei norok ano commento sadi norok khetamo khlaika mo Brazil river anaconda mo anaconda bo Brazil river nino mo puila nukjakka jefru a romnai ni jalo nangui thangkha tei a romnai ni a jalno naina hinei thangpruke a anaconda yogui thangka jalni bat bo tobo phano a anaconda no romna hinei bini khitungno wainei romui soton ma jorao khe police phairika tei a romnai ni bini hai tomungni bagui $600 ni jormina marika tei bono 18 mas ni jail bo ungkha because a romnani ni bagui a jagao bini license kwrui ba government a jagao a romnani permission riya di nabao African borokni moteke di nabao onek kirima singja chibuk je bini lokmani 100 foot ni selai bo kolok kogo sajago nabao bokhorok pura dinosaur hai tei a Afrikani adibasi rok je borokni river ganao tongnai rok borok chongo je a chibuk dinosaur hai onek kotorma aboni related kaisa picture onek viral ungkha omo ungkha a picture je helicopter by mo photo bujakmani tei o photo no bui onek barno photo editing khlaimani hinei salayo but aboni investigation khlaimani pore saiman jakha je o photo west center africa ni congo river se hinei Medusa 12 October 2011 o kaisa python prajati ni chibuk Kansas City je Missouri jagao manjakka mo chibuk 25.2 foot kolok tei a jorani mo world ni jotoni selai kolok chibuk aboni logi scientist rok hai hinei sao mo chibuk burini umor 10 bosor tei o chibuk no romui tonina bagui 15 jon borok no nangkha tei koyekdin pore kheno moonlight production rok mo python no adopt khlai na hakha mane palok na haka tei bini mungrika Medusa dolsong norok ano commento sadi norok amtui hai chibuk no palok dana hakha mo dolsong mobo kaisa python no tei mo python no puila haino hai Malaysia ni construction site mankha but Brazil haike borok abono butharliya borok abono kito kirijaka tobo phano borok abono kaisa safe jagao tlang thangkha
mo python ni lokmani medusa ni selai bo kolok 26.2 foot je te kaisa kotor chibuk hinui mano aboni bagui no mo chibuk no Guinness Book of World Record o tisajak kha. Giant snake photo Second World War ni jorao Belgium ni fighter plane crew borong ni leader Lady Bin Linde bo afuru konguni borong ni crew by helicopter ro borong ni beijo kifil thangfuru bo hawo kaisa manui nugui wanajak thangka bo hawo kaisa chibukno malui tongma nukha jefru borok abono naina hinei hawo helicopter no biklaina naikha a chibuk borong no attack khlaina naikha amtui same experience no jefru joto borok no nukha afru ke government rok a photo no CIA headquarter ro horka jefru CIA rok aboni information karikha aboni information onek kirima singja kok tamoni hinke borongni moteke a chibukni lokmani 200 footni selai bokolok mo ungka 6ta kotor chibuk je tabusuk pojonto naitukjaka video chajakhaino like share khlaina ta pogdi tei amti haite bo content naina bagui chini channel no subscribe khlai ridi.